Vain finüts ils cuntrasts. Oz rapportaina davent il pü grond cumün rumantsch dador il chantun Grischun, davent da Turitg. E propa 1206 persunas chi vivan permanentamaing a Turitg han indichà dal 2016 cha'l rumantsch sia lur prüma lingua, dimena lur lingua mamma. Quai vuol dir tuot il cumün da Zuoz sta quia a Turitg. E be in cler rumantsch, in cler ans güra amo dapü persunas sco quistas 1206. Ma no nu jain hoz in tschercha da Lidl Surselva o da Züzi Engiadina, mabain indavo adüna o tschella relaziun o tensiun tanter ils Grischuns e ils Zürigais. Er sch'el clischè pretenda ch'ils Zürigais sian arrogants e schnörris. Türkerinnen und Türken müssen häufig für ein bisschen das Schlechte herhalten. Tuorna quai? I dà in mincha cas eir persunas chi passaintan pü jent millis dad uras cun l'auto sün via co da stuvair viver a Turitg. Schi l'alternativa è da star a Turitg, allura ei quai sesez ord dumonda per me. L'EWZ ha sur tuot ils 80 ans sgür profitò dapü ch'els cumüns. La EWZ, l'ouvra da la cità da Turitg, prodüa daspö decennis energia in Grischun. Ed il Grischun retira fit d'aua. Ma chi profitta insomma dapü? Be avant pacs dis es gnü publichà il pü nouv stüdi chi disch cha'ls Svizzers e las Svizras toccan pro las persunas las pü cuntaintas e quai mundialmaing. Ed eir ils rankings internaziunals davart las citats cun la qualità da vita la pü auta figürescha Turitg regularmaing süls prüms rangs. Be Vienna batta adüna a Turitg. In Svizra svessa percunter es Turitg il numer ün incontestà. La qualità da vita vegn del rest eruida a man da facturs sco pussibiltats da lavur, impostas, scolaziun, cultura, marchada d'immobiglias e butias sco quia a la Bahnhofstrasse. Ingüna surpraisa dimena cha tants Grischuns e Grischunas restan pichats a Turitg, o? Turitg ei per mei enzatgei denter lavur ed amur. Turitg è per mei mia patria urbana, mia secunda patria. Turitg es per mai il lö da meis uffants. Turitg es daspö ons a la testa da ratings da metropolas attractivas in l'inter mond. Per l'interpraisa da cussegliaziun Mercer es la qualità da viver decisiva, paca criminalità, relaziuns socialas e politicas stabilas. Pel magazin Bilanz es la spüerta culturala ed il temp liber importanta e quai adonta da fits e cuosts da vita relativmaing ots a Turitg. Es freut mich natürlich sehr, dass Romaninnen und Romane Zürich eben auch eine sehr attraktive, sehr schöne und lebenswerte Stadt finden und davon profitieren wollen. Umgekehrt ist es ja auch so, dass Zürcherinnen und Zürcher das Bündnerland sehr gerne haben. Und ich glaube, das ist das, was ja auch ein traditionell die Schweiz ausmacht. Seraina Feuerstein es rivada cun ot ons culla mamma e'ls fradgliuns da Scuol a Turitg. Ses genituors as vevan güsta separats. Nus stevan il prüm temp al Hotel Zürichberg, aint il hotel e d'eira tuot ester, nu nus savevan discurrir tudais-ch e ha ed eira i nu d'eira uschè simpel per no. Turitg sco nouv da chasa ha el imprais a cugnuoscher uschea amo sco uffant. Da dir hoz che cha sia patria es, nun es uschè simpel per ella. Tuots dus craja. Eu craj nu pudess dir ün o tschel. Perche nö? E'm saint a chasa tuots dus lös. Angela Cadruvi ha decis cun var 30 ons da gnir a star a Turitg, il prüm üna jada sco prova. Questa è un'idea atgnamain da miu bab, ha detg ins sa buc star adina el Grischun, ins sto ir inaga naven per saver turnar. A Turitg anflas ti atgnamein tut quei che ti anflas è a New York ni a Londra, semplamein sin in, en ina fuorma pli pintga. Quei multiculti, ja, io quei che dat dil tot cheu. Es quai important per tai da pudair viver quist muond quia? Ne. Io crei ch'jeu drovi quei per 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 esser per l'inspiraziun, per la motivaziun, per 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 miu svilup personal. Quei ti schon che ei savess esser zanu'auter, aber lu fussi egl exteriur. Experienzas al exteriur quai ha fat Petra Camathias. Davo il stüdi a Turitg è'la stat il prüm amo püs ons a Moscau ed in Giapun. Avant tschinch ons è'la tornada. Ma Turitg è vegniu fetg internaziunals, fetg aviert, in spert aviert, ch'ins ha fetg bia opportunitads cheu a Turitg. Ins sa ir all'opera, al teater, a kino, a far massa caussas. Qui es ella suvent per verer sias muntognas, seis lös d'infanzia Trun e d'Arosa tilla paran quia pü daspera. Petra Camathias ha portà eir ün zich patria a Turitg per sias duos figlias e per oters uffants cun iniziar lecziuns rumantschas. Ma clar, per enconuscher ina cultura eisi impurtont ch'ins sa il lungatg, mo aschia san ins veramein capir ina societad. E perquei era quei per mei aschi clar che mes affons duessen era emprender romontsch. Uschea passaintan adüna ses fin desch uffants il marculdi davomezdi illa scoula rumantscha da Turitg. Eir Angela Cadruvi ha stü tscherchar seis lös preferits in sia nouva patria. Lös per s'ingaschar, partecipar o per as retrar, per exaimpel qui alla Fotobastei. Sch'ins ha aviert ils ils egls e las ureglias sas fa tut cheu. Also ti ei sco ina ina plattafuorma che ti sas ponderar tgei vi jeu prender, tgei lasch jeu star, aschia zaco la veta fetg intensiva, quei quei che plai a mi. Per Seraina Feuerstein es pel mumaint amo l'anteriur atelier da sia mamma il lö da lavur principal a Turitg. Daspö il 2010 ha'la però eir ad Ardez ün atelier. Ed in avegnir es ella lura impustüt là. Davo tschinquanta ons Turitg ha'la decis nempe da tuornar quista prümavaira in Engiadina. Lura manca uschè quai chi'd es bler daplü vita quia. I dat daplü glieud, id es daplü casü es tuot ün pa pü sulet. Che vuol dir, manca forsa eir l'ambiaint social? Schi, quel manca casü ün pa. In Engiadina suna vairamaing suletta. Perquai es ella cuntainta ch'ella po eir in avegnir amo adüna tuornar a Turitg pro seis uffants. Mies Dach ist der Himmel von Zürich und Bellevue mies Bett. Pel Grischun lau jeu schon encrescher. Entweder Grischun ni Turitg, also quei via da neu, quei va buc. Allura ho decis da buc decider, a dapi lu va quei tip top. Em saint schon eir da chasa qui, cler. Sco Zürigaisa? Na, sco Engiadinaisa Turitg. Für immer ist Zürich mies Liebste, mies Leben, mia Welt. Staziuns, las catedralas della moderna. Lö d'inscunter e da cumgià, del rivar e del partir, lö da brama ed increschantüm e via pü suvent eir lö da lavur. Raduond 4 milliuns persunas penduleschan in Svizra. Quai vuol dir chi van our chasa per ir a lavurar. Ün quart es in viadi cul tren e 20% dels pendularis e las pendularias müdan perfin il chantun per ir a lavurar. Per exaimpel da Maiavilla a Kloten o da Cueira a Turitg o da Turitg a Cueira. Eu sun Simon Jäger, stun a Maienfeld ed vegn a Turitg a luvrar. Daniel Walser, Architekt, wohne in Zürich und arbeite in Chur der HTW Chur. va da metter treis schweirins, sche l'emprem va giu, sche la duman bod, allora patessa schon il pli gugent se la aber en sesez sun anc gugent in viadi, schi sun schi bod se, vai mis posts en veglia, allora è che betg nosch. Ja, es macht durchaus etwas mit dem Leben, dass du natürlich bis zu einem gewissen Grad Sozialkontakt halt die anderthalb Stunden, die ich habe, Tür zu Tür, die fehlen dann irgendwo. Es ist eine Chance, dass ich in Chur arbeiten kann, weil wirklich der Ort einfach total spannend ist. Also ich mache viel auch Führungen dort, Architekturführungen für internationale Gruppen. Und ich kann mindestens so gut arbeiten in Chur wie in Zürich. Es ist zum Teil dann schon sehr anstrengend. Aber Tür zu Tür ist anderthalb Stunden und ich fahre gegen die Ströme. Stava da Kloten, stava da Wil. Also concret dava inavot chi plajeva betg. Also l'abitaziun era üna bella, la veda la vucra naturalmaing betg lunga, aber enzacur senteva betg scu da cha. Era halt betg bella mi patria. Ad la patria, la patria se sainta simplamaing meglier scu da cha. Ich arbeite eigentlich relativ viel. Darum bin ich meistens auch im Speiswagen unterwegs. Einfach, dass es so ein bisschen, hast du dein eigenes Ding, kannst einen Kaffee trinken und es ist so eine Qualitätszeit. Es ist jetzt nicht so, dass ich eigentlich pendeln will, aber es gibt einfach über den Job gewisse Möglichkeiten, die ich sonst eigentlich nicht hätte. Chi van cun quei va adegna detg per mamez fas quei schi desch chi stimegia per te. Aber schi schi quei allura il cas per l'entira veta sei betg. En sesez ei betg temp pers, era ün po üna occasiun per siva la lavur per gnir giu. Siva vec daplè temp en quels lis chi so gugent. Ist man wirklich nie daheim oder ist man an 2 Jahren daheim und hat zwei Chancen? Für mich ist es eigentlich immer spannend gewesen, dass ich aus beiden Sachen profitieren konnte. Ohne das würde ich wirklich nicht ganz da stehen, wo ich jetzt stehe. Weißt du da schon Bescheid wegen von 10 bis 11 24, sonst 30, nein, sonst 28? Che è schon fitg special co far quella lavur, crea. Ci sa be far che il Grischun che era dall'entschatta davent clar. Aber sch'ins vot halt sch'ins s'interessa per l'aviatica, vot far che datti betg grondas otras pussaivladads. Che fiss schon bel, sch'ins vess quellas treis uras da ple oder sch'ins ha duas uras da ple, aber schi l'alternativa è da star a Turitg, allura ei quai sesez ord dumonda per me. Swiss 102 Charlie, Tower, guten Morgen, hold short Alpha 2, your departure time 52. Alpha 2, Swiss 102 Charlie, guten Morgen. Swiss 108 Lima. Tuot ils Svizzers van culs skis e mangian fondue. Suvent nu sun clischés dapü co frasas vödas. Ün buol minchatant da rier, suvent ün pa maglin e minchatant cun ün minz vardà. Quia i'l Landesmuseum a Turitg vegn muossada l'istorgia da la Svizra da seis inizi fin ad hoz. I vala la paina da far ün'excursiun, uossa impustüt cha'l museum es gnü renovà ed ingrandì. Ma listess, co staja culs clischés davart ils Zürigais e ils Grischuns? Tuot be sfüfflas o listess ün minz vardà? Ich bin Caroline Morin, Bin in der Stadt Zürich aufgewachsen. Seit 2012 wohne ich und arbeite ich in Chur. Jau sun Arno Falett da Müstair, n'ha 36 ons e abit daspö dal 2004 a Turitg. Eu craj là d'eiran ils clischés cementà amo bler daplü pro mai. Jau sun it invers ils Zürigais cun ant il tscharvè do aint ils clischés. Zürcherinnen und Zürcher müssen häufig für ein bisschen das Schlechte herhalten. In mincha cas il prüm es chi sun zuond arrogants. Jau han ün grond maniamaint da sai savess. Zürich schnurren. Sco ün crocodil. Dass wir dass sie immer so ein bisschen präsent sind und hetzen. Vielleicht ungeduldig, unfreundlich, arrogant. Züzis. Also Züzi ist wahrscheinlich schon ein klischiertes Wort, weil ich, wenn ich mir so überlege, kommt das eigentlich nur in Verbindung mit Klischees vor. Züzi es meinst quel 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 nom universal. Zürcherinnen und Zürcher haben also meiner Ansicht nach jetzt im Sprachgebrauch keine positiven Klischees. Schi dà eir clischés positivs. Fin uossa n'hai be manzunà negativs. Ma datti insomma positivs per Turitges? Umgekehrt haben natürlich Bündnerinnen und Bündner sind voller positiver Klischees. Sie sind gesellig. As Turigais dischan da nus sun tuots paurs, i vegnan giò dal god, sü Pravus sun haun tuots ün Subaru o han aint üna giacca da Helly Hansen. Man hat den Heimweh-Bündner, man hat den schönen Dialekt. Der Giangeri. Die positiven Klischees, was zum Teil auch durchaus viele Bündnerinnen und Bündner wollen davon wegkommen, so von dem Jö und schönen Dialekt, die werden dann aber eigentlich auch immer wieder gebraucht, um das Bündnerland dann auch wieder vermarkten. Also, nu mangiain cun nos clischés pü nasch, so das Zürigais, das Zürigais mangiain da nus. Persönlich muss man es eigentlich nie nehmen. Negative Klischees, die kommen viel schneller und vor allem sie kommen automatisch. Das ist so in der Sprache verbunden. Eu crei cun sa viver aint a Turitg n'haja jau miss giò quels. Però taunter aint, scha m'ha git, schi t'as duni. Svess es salvà la giacca. Ma nu sa. A chasa n'hai üna, quella dovri adüna be cur cha vegn sün chamona da chatscha, però io sun cuntaint uschea. Actualmaing vegn discutà a Turitg sche parts del provedimaint dell'aua das-chan gnir privatisadas in avegnir. Il parlamaint chantunal da Turitg ha fingià dat glüm verde ad investurs privats. Ma la critica es gronda e vehemainta. Aua nu sia üna marchanzia per far profit e nu tocca ad ingün o meglder dit a tuots e perquai dess restar al provedimaint da l'aua i'ls mans dals organs publics sco ins s'è üsità in Svizra. Cun la Limmat, la Sil e Lai ha Turitg in mincha cas avuonda aua per far dispitta. Tanter il chantun Grischun e il chantun Turitg daja fingià plü lönch discussiuns e trattativas causa a l'aua. La EWZ, l'ouvra da la cità da Turitg, prodüa daspö decennis energia d'aua in Grischun. Il chantun Grischun retira perquai fits d'aua. Ün profita da tschel. O profita forsa listess üna vart ün pa dapü? L'entschatta dils onns tschunconta entscheivan las lavurs per il lai da Marmorera. 1948 vendan ils vischins da Marmorera lur aua e lur vitg all'EWZ, allas ovras electricas dil marcau da Turitg. Tschun onns pli tard vendan las vischnauncas en Bergaglia lur aua all'EWZ. Il plascher ella val ei gronds. La dumengia ch'il marcau da Turitg decida dad investir tochen tut ils zenns ella Bergaglia. Oz posseda l'EWZ dudisch ovras el Grischun. En Bergaglia ein quei sis ovras. Ed era il Grischun central sis ovras. L'EWZ ei la tiarza gronda ovra electrica el Grischun. Tut en tut producescha ella 30% da sia energia el Grischun. Grischun ed EWZ, chi profitescha da chi? Es profitiert keiner mehr. L'EWZ ha surtuot ils 80 ans sgür profitò dapü che als cumüns. L'aua va engiu, ils raps vegnan ensi. Il Grischun profitescha. Tenor l'EWZ vegnan mintg'onn 30 milliuns da Turitg si el Grischun, tscheins d'aua e taglias. Pil Grischun central datti 1,3 milliuns tscheins d'aua, quai ein 6% dallas entradas communalas. Per la Bergaglia 2,3 milliuns, quai ein bunamain 10% dallas entradas communalas. Plus per mintga vischnaunca 30 uras gigawatt energia gratuita e da preferenza. Il cantun Grischun incassescha 7,6 milliuns. L'EWZ profitescha. L'EWZ ha ina partiziun da survetsch dil marcau da Turitg. Il gudogn va buc ad acziunaris, mobein direct ella cassa dil marcau da Turitg. E quai en 60 milliuns ad onn. Las ovras electricas fan actualmein buc schi gronds gudogns. Denton tochen 2010 ei dau bia onns grass e l'EWZ ha saviu far bunas reservas. 1,14 milliardas. La centrala da tut las ovras ei a Seglias. Ei fuss pusseivel da controllar tut naven da Turitg ano. Mo per l'EWZ seigi ei impurtont da tener plazzas el Grischun. El cantun Grischun ha l'EWZ 110 collaboraturs e collaboraturas. Tut quels ensemen gudognan 9,8 milliuns. Sco autras ovras ha era l'EWZ casas per lur luvrers. Cheu a Seglias posseda l'EWZ quater casas. Casas ha l'ovra era a Casti, Tinizong, Vicosoprano e Castasegna. All'EWZ dat quei entradas da tscheins. El Grischun profitescha la cultura dall'EWZ. Ei dat mintg'onn 200 francs. Ina summa pli gronda survegnan regularmein Origen egl uaul magic da Lai. Raps datti era per projects da revitalisaziun. Mintg'onn 4 milliuns. In exempel. Gl'uaul da castognas sur Castasegna ha survegniu avon dus onns 116 melli. Sper las ovras ha l'EWZ aunc ulteriuras activitads el Grischun. In project secatta el niev spital cantunal. Cheu posseda l'EWZ gl'indrez da transformar tensiun media. In secund exempel ei a Glion. Gl'indrez da scaldar cun lenna. L'EWZ separticipescha vid genif semeglionts projects el Grischun. Grischun EWZ, il facit dils dus perits. Es profitiert keiner mehr. Es ist eben über 100 Jahre, wo man so die Partnerschaft schon hat. Man tut damals immer wieder hart verhandeln, aber doch herzlich und auf gleicher Augenhöhe. Kantone, Gemeinden haben Bedürfnis, wir haben Bedürfnis. Und wenn ihr zurückblicken tut, haben wir schon immer miteinander Konsens gefunden. Vielleicht hat einer einmal der eine einmal ein bisschen müssen nachgeben und vielleicht das andere mal der andere. Ci sono da differenziare in tre fasi. Il primo era la fase dell'investizione, che erano valedes povers e che erano cuntentes che qualchün es gnü a investir. Là ho sgür la regiun profitò aint in quel mumaint. Ma quistas concessiuns düran 80 ans. E dürant ils 80 ans hem natürel als investurs zieva eir gieu ün gadagn. E quel gadagn era aint ils sgür 60, 70 ans fich ot. E sche fetsch uossa üna, üna riassunt in te, sche stöglia eir dir tenor mia giudizi es que uschè cha l'EWZ ho surtuot ils 80 ans sgür profitò dapü che els cumüns. En vegn onns scadan ils contracts da concessiun dall'EWZ cul Sursés e culla Bergaglia. Omisduas partidas han lu ina nova schanza da far valer lur interess. Il motiv il pü frequaint per gnir a star a Turitg es e restarà la lavur e'l stüdi. Güsta schi's voul stübgiar litteratura e cultura rumantscha esa da gnir a Turitg. Dapü contrasts ed emischiuns natüralmaing rumantschas chattaivat sün rtr.ch. Da mia vart resta be da dir tschüss e da bun ans verer.